No, aggio fatto la pubblicità, ma sentute? E la torre, a papà. No, avete che fa, ma non mi dice niente. Culaccio ti ha ammuzzato! Foto, forza, le foto! Ma poi non può accadere che si rompe, mica. Piano piano! Formate! Stando! State stando, amore. Tu la vuoi fare? A me mi servono di stelle. Signora, però già mangiato perché in mano ci porta il volume di Eh, con lo stipo a me non solo. Perché chi li rossella filtro immagino piace, però questo qui voglio.